obuća: patike, patike za trčanje, cipele na štiklu, štikle, muške cipele, čizme, papuče, japanke, papuče, sandale, kopačke, kroksice, baletanke, starke, oksfordice. Primjeri: obula sam patike za jutarnju šetnju. On nosi cipele na posao svaki dan. Leti najviše volim da nosim sandale. Ona je obula crne štikle za večernji izlazak. Kod kuće uvek nosim papuče.